Abuja girl go tell boyfriend say, "Baby, I love you." The guy go say, "I love you back." That go say, "No, I love you more." He say, "I love you more." "No, I love you more." Lagos, the same thing. "I love you. I love you more." Benin girl go tell her boyfriend say, "Baby, I love you." He go say, "Sharp, sharp, sharp, sharp." That one dey, that one dey. All before dem go add me join the quarrel. Una good evening. How now? Ladies and gentlemen, now before I dey hear since say Nigerians dey too like to dey ask useless question. I dey doubt am. Now when my wife born, now I conclude and say some people dem no go fit get sense even if you give them free of charge. When my wife just born, people dey call me. Different people dey call me. "Ah, Kebeke, congratulations. So your wife just born." I go say, "Thank you." E get one guy wey wan decide say he wan be useless person for this life. He just call me. I say, "Hello." He say, "Ah, Kebeke, congratulations. So I hear say your wife just born." I say, "Yes, so we thank God o." He say, "Eh, wetin she born, na boy?" I say, "No." He say, "Eh, wetin she come born?" I say, "Na goat." So if person no born boy, wetin wan born again? Wan born Bobrisky? I know say e get the way you go ugly. If you go market, as you bend down dey price goat, another person go dey price you. Now when you get to go say, "Ah, na human goat." Today na Sunday. No be small quarrel we dey settle since. You know say for this Benin, inside this Benin, another Benin dey inside. Just like inside your Evian, another Evian dey. Upper na another Benin. Una no know. Person invite me for baby dedication for church for Upper today. Now I go in peace and harmony. Wetin cause quarrel? During offering, pastor drop 2K inside offering bowl. After church, head usher count offering, tell pastor say total offering today na 800. Na pastor say today we go go Ayilala. Somebody go die. Upper. Na Upper dey, na somebody dey, I dey waka for street. Robbers just attack me. I say, the two guys, they rob me. As they rob me, we no know say they still dey rob for two streets after. So as these guys dey rob me, now we hear gunshot, go, go. Now the guys dey rob me say, "Ah, na so they dey rob for this una area?" I say, "Na so." I know say no be every game that they go play for Upper. My neighbor go Upper, go follow number one man play tennis. If you see beat wey they beat am, wetin he do? They say, "Why they smash number one man?" For smashing. Upper, we say Yahoo boy go open church, give pastor as balance and carry. Ah, see my colleague, we the regular people. Regular, oh yeah. I like them, eh? We are comfortable as we never make am. And one of you, no worry, you no need to vex. We are together in the Lord. But having said all of that, you know say Benin City, I get one of the finest set of boys for the whole Nigeria. Benin boys are very, very handsome. True or false? If you argue with yourself, they follow you, they laugh. Time. But you know say we get one problem. As we fine, na Benin get one of the most unromantic set of human beings for this world. Very, I don't know, na so God do us, no be our fault. You go Abuja now, Abuja girl go just wan dey spend, get romantic time with her guy. Just tell the guy, say, "Baby, sing me a romantic song." The guy go just sing, "You are the treasure that I seek. You were close to me, yet I did not know the love that I seek for many years." Some people don dey follow that their anointing now, but I'll stop there. Go Lagos. The girl go still tell her boyfriend, say, "Baby, sing a romantic song for me." The guy go sing, "You are my African queen, the girl of my dreams." Benin do us. Benin girl go tell her boyfriend, say, "Baby, sing a love song for me." Wetin go dey hear na, "Iye, my baby, make dem give you chance." Why? Osaro, why? That's what you be. We too strong. Abuja girl go tell boyfriend, say, "Baby, I love you." The guy go say, "I love you back." That go say, "No, I love you more." He say, "I love you more." "No, I love you more." Lagos, the same thing. "I love you. I love you more." Benin girl go tell her boyfriend, say, "Baby, I love you." He go say, "Sharp, sharp, sharp, sharp." That one dey, that one dey. Their father. Na so we dey, una go accept us like that too. But you know say the way the boys rugged, na so the girls still rugged o. Una no go think say na good o. You know say na only Benin girl na dey use engagement ring open beer. If you say, "Ah, see, when I go say I'm marrying, eh?" That na why I dey always tell people say Benin boy not supposed to dey marry another tribe, but Benin boy supposed to dey marry only Benin girl. Because iron sharpeneth iron. Sharp. The sharp all go. Wahala. But ladies and gentlemen, you know say things don change well well for this country. Things don change. You know say back then, girls dey very humble and discreet when they do things. I tell that say we not do this giveaway, we not here. But these days, girls don spoil. Spoil that time. If girl go man house, go spend night, come the next morning, her friends come out and say, "Ah, Jennifer, how was it?" And she say, "Stop now, you're embarrassing me. Stop." No fit talk. Now, girl come go man house, come spend night, come the next morning. Her friends come out and say, "Ah, Jessica, how was it?" "Hey, oh my MC Casino, hey. Uno ye, last." Yes. But one thing I like about girls, you know say girls, they're very comfortable with each other. Very, very, like four girls fit dey stay inside one room, they fit dey waka inside the room naked. They do things. Nobody go feel anything. In fact, girl fit just bath, come out for bedroom naked, go dey find cloth. As they find cloth, another of her friend go come enter the room. I said, "Oh my gosh. Cynthia, you're so blessed. Look at you. You're so blessed." They come go touch her. "Wow, Cynthia. You're so," you see the idiot Cynthia. "Are you serious? Are you serious?" The idiot will come call the rest roommate. "Please come, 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 come and see, come and see. Hey, what's that? Cynthia is so blessed. Can you?" You come, come. You come touch. "Ah, Cynthia. Ah, Cynthia." So, man. Man. So wait, wait. So maybe me now, as I dey ready to come this Dancing show, I come bath, come out for inside bedroom naked. As I just come now, come wan rub cream for my leg. Then one idiot, maybe Edo pikin, go come enter the room. "Oh, but Kebeke, you carry, oh, you carry." I kill am. So, I don through my performance. I wan go now. Now go clap me for top. We just thank God for it.